Wangalizi wastamilifu hatru, hama de namna ikao ngamridungao leo djumwa. Baada swalati djumwa, rono afdhali dje rone Maître Mshangama. Ikao ngena omdjarada wa Madame Mohamed Fatima. Ikao ngushindaniyo arudhi hama de namna ikao ngammonao harumwa eze réseaux sociaux. Arudhi ikao irenga ampleur hakuu harumwa ze réseaux sociaux. Holiho ridjuwa ukaya Maître Mshangama, woyi de mudai haki wa Madame Mohamed Fatima, rono afdhali hodja rimkurubiye, ili ridjuwe uka madjanazi yo djibo nazini, awe ikaya wadjibu ho humkurubiya, ili ridje ridjuwe omdjarada unu opvahanu uliyo, ndrabo hau kweli, ili ridjuwe eshilo homoni harumwa omnofu wa omdjarada unu. Maître, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hama risa ri détailler ye mukhtaswar wa habari wahatru, rikandza ridjuwe harumwa omdjarada ikao ngo harumwa ze réseaux sociaux, ikao nga we huissier wa, we de huissier de justice wa Madame Mohamed Fatima, harumwa omdjarada wahe arudhi yalo nayo de na Madame Samra. Assalamu alaikum watukufu. Hama de namna ziliyo harumwa ze réseaux sociaux zendeleyao, yo haki ya si wandru hama ndasi eka mlitsengeleya, yo shinda rimunisheni mbapvi ze ndrongoo ikao ngarizidjuwao harumwa ye client wahatru ne mwananya Samra. Sha raha ridja ndjia harumwa ye sujet, yapvo ndo ukaya ibidi riambiye wandru warishiliyao ya ukaya karidjadja pvanu ridje riwaniliye client wahangu bari ngami de mi naye, hau nimenye Samra, hau niwaniliye mdzadze hatru Samra. Sha ridja pvanu, hapvo kawe ma journaliste wadja pvanu waribabuse, riwonese isho rilo nasho, esha husu ye client wahangu. Afrika babise nde namna nyinyi mana mwaka udja usoni mwatru, ndje mdjuwe ka ezambwa harumwa ze réseaux namnadje. Pvatsu sisi, rancadre owandru, warongowawo, heni djo ka urongowa, yashinde yadodjuwe ka ngufanyo commentaire, ye namna afanyo commentaire, wakati we ka ngwashinda harumwa le bangwe la kidunia, sha owandru pia wadodjuwa, he namna ze ndrongoo ziliyo. Basi ngamfika mane namna ye hadisi yaendelea. Omdjarada ngo namnadje ye makati yanu hukaya nguwaniliyo Madame Mohamed Fatima, harumwa ye arudhi inu. Opvande wahaho omdjarada ngo namnadje, hukaya karitsari ndjiye, sisi watrangazadji, ho mbali mwe dossier inu, na ndrongoo zilo harumwa mahakama. Marahaba mendji. Omdjarada hama de namna mwonao ze kartasi zinu, unu ndo mdjarada mimi ndo nuwo rangu entsihu naparwa ne client wahangu woyi, kaundja kahumdjuwa, sha tsihundru telefoni yahahe, hadja hanambia, ya uka hadjo handza, hadjo djibiwa nike huissier wahahe, ili, mana hanika hukuma yalawa o mahakama, ili nifanye hazi. Tsidja tsirenge omdjarada wo tsiusomo, nizo ndjoko udunga nami nizo, ndo ka tsiparisa ya ukaya, ye client wahangu, harumwa omdjarada unu, hende mahakama, yena Samra, ikao wende harumwa mahakama hama de namna client wangu yarizamba harumwa ze réseaux, ukaya wende hula kadhi, wende harumwa mashtaka ya kadhi. Hauka wakati uwo waka problème ya ukaya arudhi yinu ya mbaba Samra na Samra na ndrongoo wakifamiyi namna iyo, yapvo ye juge yakao siku yakobila fanya ze ndrongoo de kadhi. Ye kadhi hende hatowa hukuma, hatowa jugement, ngamwambo tant que huissier, hatowa jugement. Yapvo yabidi ya exécuter jugement iyo wo ndani. Yapvo ye mwinyi hanere jugement, yatowa ni kadhi, kadhi hamba ukaya haconfirmer biashara. Hakubali ye biashara yafanyishiha entre client wahangu ne mwananya Samra, hamba ye client, vente iyo ikantsi, bahati client wahangu halipvi ye 27 millions ilo harumwa ze réseaux yendao. Ye hukuma iyo ngami nayo pvanu, itsidjoka hama pvala ngarambao mdjakala, ye hikima tsa da yinu inde traduction yahayo, ikao ye jugement iyo, iyo numéro 14, yahe le 29/11/2013. Inu yetowa kadhi hunu mahakama ya Komori. Inde yakohamba ukaya ye biashara ikiri. Mdzadze hatru Samra kadja kubali ye hukuma iyo, iyo droit yahahe, wende harumwa mahakama ya civil, ça veut dire waradjei hunu mahakama hunu, wende wawanile ze mbwana iho. Yapvo wakati wo kapvatsi mndru harumwa sontsi pia, ranyimnishiliyao, rauwamba wo mwambo, kapvatsi mndru udjuo ze ndrongoo zipvirao, she zo ndrongoo zahawo wo waini. Wende ho mahakamani iho, e client wahangu hende hahundru hukuma, iparwa u juge ba shizungu, e jugement iyo ngaminiyo pvanu, tsa inu, hata ngiyo na numéro tsena, e jugement iyo ngiyo na numéro 131/17. Ikao itolwa le 18/7/2017. E jugement inu, e hukuma inu mahakama ya Komori, wamba ukaya e client wahangu yende mwinyi ye arudhi ikao ndiyo Samra leo yayirenga. Wa ordonné tsena ye mahakama Komori he jugement inu, ya ukaya nge bidi yo haina nyumba ilo yapvo ipvulwa. Ye makalima shile majuriste, wadjuko rishiliya, wa ordonné démolition, wa ordonné na déguerpissement ya toute construction érigée harumwa e parcelle yo. Haina nyumba ilo mba pvanu yapvo, nge bidi yo itolwa. Yapvo ndo wakati e jugement inu yatolwa. Yapvo pvo inu yatolwa, mdzadze Baraka Samra, mdzadze hatru le mwandzao pvahe, Mwenyezi Mungu adjaaliye ze ndrongoo zinu zike za amani, pvanu izo ritsahao, hende hafanya appel, haharaya, hamba kadja kubali ye hukuma inu. Wende harumwa ye dawa tsena yahe appel yahawo iyo, wende waroha hukuma iparwao arrêt. E arrêt iyo tsa inu. E arrêt iyo ngiyo na numéro 63/18, itolwa le 24/10/2018. E arrêt inu yamba rikubali, si mahakama ya juu, yanu ya cour d'appel, wamba uka rikubali ye jugement yarendewa, haye ze ndrongoo zahamba zontsi piya yapvo rikubali ze ndrongoo izo, nge bidi yo ze ndrongoo zahe jugement zambwa pvanu zifanyishiwe. Yapvo nge bidi yo warishiliyao apvaha wakentsi walewe hadisi hama nda inu eka idja. Ye hukuma ya arrêt inu eka isa idja, kedja hana mpvulo baharini, ye client ukao ulo pvo ntsi dju hahundru jugement, arrêt hama nda inu, ye urenga huissier de justice, hende ha exécuter décision. Ça veut dire, ezambwa pvanu, hazifanya. Yapvo mdzadze woyi hadja haniono, hanika ye hukuma inu, hanambiya ukaya ngamwandzo mnifanyile hazi, ikao mi ntsuzidjuwa ba tsi mi tsi mndru wa sharia, sha tsi ndo ukaya hunu Komori, yeka ngapvo décision ya mahakama, mndru urenga huissier, yapvo tsutamani huissier wahangu nifanyile hazi inu. Ngamwambo apvaha inu, haina mndru djoko handza yambe zo andzo yambe ngudjo hamba, mi nde na exécuter décision inu na pvuwa ze nyumba, zahambwa hari zo za Samra, e huissier ndami na pvuwa ze nyumba izo. Ndjazipvuwa uka mimi huissier, sha tsizipvuwa he mahakama Komori waniamrisha mimi huissier nipvuwe ze nyumba izo. Ngamwambo ndro, ze nyumba izo kapvadjaka mndru mahula Samra pvo hari yapvo. Samra kadjakana mba hindru harumwa zindru izo. Ze nyumba izo zikana wanadamu hama ndasi, wazadjiri, wakaya pvo, ikao riwapvesha makartasi warohe yapvo, wakati rakwenda rafanye hazi, nde riwapasa pvo, riwatowa ne zindru ezahao zakaya pvo. Wawana midumu, nembe za valizi zaka nembe za nguo, nembe za nyungu, riwatowa nizo yapvo, risise nyumba iyo ontsi ha ustehi ye sharia. Yapvo eni djo kaunipara ngamwambo, eka ye procureur, eka ye juge, eka ye hindru shontsi piya, ngamina ze décision zahamba nifanye ze ndrongoo izo. Yapvo e client wahangu, kadjapvuwa nyumba ya Samra. Ye mahakama ya Komori, wa ordonné ze nyumba izo zipvulwa hauka ye arudhi, wamba uka yo yahe client wahangu. Yapvo e arrêt inu eka itolwa, mdzadze Samra ngena haki yambe kadjakubali ye hukuma inu. Sha pvwahe ya délai ikao zo urendadje, zo udungwa harumwa ze sharia izo. Si ufanya mbeni pvala signification, si humnika kartasi, rimwambiya ngena délai la 60 jours, yende ndahu, yende ho Cour suprême. C'est le procédure ye namna yadungwa. Ila hula kadhi, kazidjakubali hayiho, yende au civil. Harumwa procédure iyo civil iyo, eka pvwaroha jugement, mndru ufanya appel, hama nde zafanyishiha yapvo pvwaroha arrêt tsa inu. Eka wandru waroha harumwa arrêt iyo, wandru henda Cour suprême. E Cour suprême ndo wakohenda wakase fasiriya yapvo, wamba ari karidjakubali ye hukuma ila, ngaridora ipvehe pvapvo yende yahukumlwa, hau riminyi, riredjeza yeze dawa enamna zakaya. Yapvo rikaulinda rangu le 20, fanya noti pvanu, rangu rasignifié ye arrêt inu, niwamrishiliya undru kufanya ze commentaire, ramwasoma sharia, ramwatsusoma, risignifié rangu le 25 décembre, inu ika 2018, mana arrêt iroha le 24/10/2018, yapvo le 25 décembre, risignifié. Rimwambiya mdzadze Samra ka ngena délai la 2 mois yafanye recours, 60 jours. Yende ho Cour suprême, yende yambe kadjakubali. Yapvo, ika handisa le 25 décembre au 25 janvier, yo un mois. Le 25 janvier au 25 février, yo 2 mois. Haina décision, wasomesha rangu wadjo wareleze, djumwa ya, wadjo wakentsi wambe djumwa yapvo. Eke rifanye signification yinu, rambe mndru ika ngena 2 mois yafanye recours. Eka ze 2 mois izo zipviri, izo sisi rashinda rapvembe ya harumwa sharia, yapvo ze droit zahahe za udjiwaniliya, yapvo zipviri. Eka tsi hwambiya we mndru kaya ngawe na un mois ufanye appel, kudjafanya appel, wangu renga certificat de non-appel, yapvo ze fasiri yapvo ze délai zaho zipviri. Mndru djo yo kiri mwende mahakama, yo kiri mahakama warenge, parce que wo kwatsi ya wambiwa kaya, e délai yaho ipviri katsu renga. Wo urenge hukuma sha, ika nga hukumlwawo, e maavocat wadjo ndo mori waniliya, wehenda wamba ukaya, bo juge, ridjwandza wa annuler dossier yinu, ba e délai yahahe yabidi yafanye ze recours zahahe zipviri. Izo nde zahundra harumwa ye arrêt yinu wakati resignifié hakana 2 mois. Rangu entsu iyo hata na leo, karidjaona décision contre yayi. Karitsu hamba kazitsi. Sha rangu le 25 décembre rasignifié ye arrêt yinu ikao nde yakotsoza ripveze nyumba, mana hata na pvandja paro paro hesiba bondiyo, akwanga muamini uke mahakama Komori, eka usiye, na ke usiye, na ke tsi djidopvi, eka tsi kwa nyumba. Ha ndziya tsoza sharia, Samreko bini nde yashitaki e client wahangu, e client wahangu pvadja meka ami ntsu djono wa hama ndizo, ye usiye nda kufanya ndrongo izo, ndje ntsahwa ni uzisiwa. Rangu entsu yinu, le 25 décembre hata na leo, ndja paro paro ni witso kayontsi piya, yadja nuzise hadisi ya Samra ngasina maha mine. Ndo rangu 2018. Yapvo ika ngapvo hukuma, mdzadze hatru mwananyasi Samra alo nizo, bese ngwadjo ka usiye wahahe, hau avocat wahahe, yadje yambe pvahe ukaya, ngasina arrêt numéro kadha, ngasina mbenu numéro kadha, yambiye wa dunia wazidjuwe. Be mana nadja pvanu ndje nambe, ili ze commentaire za ngwawo, wandru washinde wadodjo makalima wapvimise, ba karitsutsaha problème harumwa ye ntsi yahatru yinu, karitsutsaha mabalbala, wandru wadondja débat za wandru, nge bile ndjo kondja débat ya wandru, yashinde yadodjuwa enda zipvi ni ndjiyao. Besa pvo ibidi ni kazi yapvo ikanganya ndrongo za unuzisa ili na Mimi na suala na kandzalo nganyi yapvo, okaya, inu balbala ilo harumwa arudhi, hama nde namna ika huzonesa ha ndziya za mahakama, wandiso hakavi, wadja mahakama ya civil, ende cour d'appel. Kanjo, apvasa ye arudhi inu, ngiyo na ndopvi ho nkodeni, ye balbala ngiyo nda. Ye arudhi inu ho nkodeni, harumwa ibidi ke ngiyo ne client wahangu. Parce que wo ndo ulo na kartasi ya kimahakama, ya mwambi uka ye propriétaire yahe arudhi. Yo kisha, mambo kisharia. Sha harumwa ye arudhi yapvo, nderi parisa, mdzadze hatru Samra hafanya boho, hazingiza ye arudhi iyo, ha upando wa ho nyumba. E danger ilo yapvo hindri, izo ndjibabu sa we hindri, esa mndre ya mwambiya yende ya wahendo. Harumwa arudhi yeka ngu prétendre kayo yahahe, sha hasa handjiya mahakama yena mwananya. Yapvo eka ngwandzo yende yapvo nge bidi yo yakena hukuma ya mwambiyo kaya ngudjo djuwa wende harumwa. Ye hukuma iyo rami, re client wahangu, karitsina ye hukuma iyo. Karitsu hamba na misheze ndrongo banga kwa wadungo mba, wadungo meleze ndrongo. Eka Samra ngena hukuma ya mwambiya yende harumwa ye arudhi, hau ya mwambiya ke arudhi yo yahahe, ye hukuma iyo karitsiniyo. Yapvo kisharia, hata na pvaha yinu, Samra tsi mwinyi arudhi. Hauka ye arudhi ya ihuliza ye client wahangu, ye mahakama wamba yo yahe client wahangu, sha Samra ngena nyumba yapvo. Yapvo kisharia, ye client wahangu eka itsoka halama nga hadja pvanu apvaha nde ne famille yahahe. Wadja warenge usiye kanda meka mrwadjina, wamwambe ngarandzo urifanyile hazi, ba ngasina hukuma ya ukaya ordonnance de déguerpissement na démolition. Ba ngedjo pulo. Upande wa zile za kwa Kurwabo, d'ailleurs ye mongiyo, démolition. Démolition izo nyumba za Kurwabo. Udjomoa. Udjomoa. Déguerpissement, utowa ula mndru, nishiwa nembe mndru ya djodjo ya baliye, harumwa mbapvanu yaliyo yende zahe. Yapvo ye hukuma yinu, raha kedja futwa. Yapvo eka itsoka ye client hadja leo hadja hamba ukaya ngwandzo yende yatowe Samra ha nvu ya kwe nyumba, wadunge procédure ya lazimu. Ngamdjo exécuter ni yo cour ila wiyo, ya décision ya cour ya. E décision ila wiyo, ngardjo ibaliya, rende harumwa mahala nikao, mana pvo si karifanya uhazi, si karifanya hazi bari si mausiye sina mabra, si ufanya hazi ha sharia. E sharia shamba ukeka rino mbapvahanu, nge ndo ndji protéger. Na weko ni protéger hunu Komori, yo nde force de l'ordre, force publique, si wenda riwatsaha, wari assister, rende mahalani, rende rifanye hazi. Yapvo eka client haono ka ngurontsi arudhi, yo amri yahahe, tsika kama mdoka utsirentsi. Eka hamba katsurantsi arudhi ngwendo harumwa dawa, jusqu'à présent, yeye nde ulo propriétaire, ça veut dire yeye nde ulo mwinyi wahe ye arudhi yo hata na pvahayi. Yapvo nde seti djibu suala wanuzisa yo yapvo. Marahaba mendji, yo nde rakandza ridjuwe, ndo mdjarada namna kaudo uliyo, no ulo na ye arudhi ya pvasa. Ezi pasa holiho hasa zingiza, ezi mpasa ni pvanu pvasa hindri. Ewa. Ngamdjo rekebesha ba kalima ikao ngwamba ukaya e mwananyasi mdzadze hatru Samra, nguiyo ye client wahangu, ba hakantsi harumwa arudhi yahahe, pvahe ngumwiyo, ba hado wadjirisa pvo nye hundra mapesa. Rangu wakati e biashara, e majuriste ngwaelewa wo izo, rangu wakati mimi ndami nawe, bo journaliste, rafanya biashara yahe shiyo shinu, sha uka ngo hulwe shiyo shinu. Watowe mapesa wanika, na unike shiyo shinu. E shiyo isho ngisho shahaho hata mpaka juge, mahakama, yambe uka isho shinu, kashitsi shahaho we mndru washihula, ngisho shahangu. E pvanu pvo nda iyo basi. Hawe ya pvili nde ka ndami nawe rikubaliana rihadisi, rikubaliana ukaya, na rimenyela biashara ila nafanya ndami nawe, ba mwandzo djo, so waili rikubaliana. Yapvo si udjo menyela biashara rakubaliana ila, so waili, hauka rikubaliana, so waili rifanya kadha, rikubaliana rimenye biashara. Ya mwandzo rilekeze pvanu. Eka mdzadze hatru Samra, nguiyo e client wahatru, na towe ye preuve yo mbapvi no amwiyao, ba nimrishiliyao, rangu e biashara yafanyiha Farantsa, yo rahe mahakama ye djandisa. Ye arudhi yo yahe client wahangu hata na leo yinu. Yawe client wahangu hakana, haungena ye haki ya hwenda à tout moment wakati yandzao yende harumwa arudhi iyo. Ya uswarifu arudhi namna hutadjiyao. Ya uswarifu e namna yandzao arudhi iyo. Rangu wakati yahule e ndini inu hata na leo. Sha pvo enda andjia harumwa mahakama, yapvo rimconseiller si wahahe ya ukaya, raili usaundjia harumwa mahakama, yapvo nge bidi yo ulindiye mahakama, wahambiye izo wabidi ufanye ne arudhi. Mnyezi Mngu adjaaliye mahakama wamwambiye ukaya, we propriétaire, wa ordonner démolition, wa ordonner déguerpissement ya toute construction érigée harumwa parcelle iyo. Ngapvo mastaajabu tsaini, riyaonao, ikao ngetrao, hata ngetrao e maraya, utungu, wandza wadjihukumliye. E client wahangu pvo e mahakama yawambia kaye arudhi yo yahahe, mi tsi conseiller client wahangu, kaye kasta rifanyaye exécution. Aritowa na nyumba toli walo yapvo, enda wawahe nyumba yapvo, ukentsi harumwa arudhi yahaho, rimconseiller si maconseiller wahe. Yapvo hende hawaha nyumba toli mbili harumwa arudhi yahahe. E mastaajabu riyaonao, rideziwa osi wandru wa mahakama, na ngamrongoo pvanu haut et fort, uka haina mndru ulo Komori ulo na dhwamana za kisharia. Nganimrongozo pvanu, quel que soit ye niveau hau ye titre yahe, ngamsubutu nimrongozwe, nimrongoze. Uka sontsi pia ripviri ho likoli. Haina mndru hasomo izo yaka usoma. Sha karidjasomesiwa twabia ndzima za ufanya hazi. Ngapvo wandru wafanyao hazi nayi, ngapvo wandru wafanyao hazi ndro. Sho wandru wawo wontsi pia ngwadjimlisao ye mahakama, yapvo nde kinasima auxiliaire de justice. Apvo ngarongozao wandru wawo, ya ukaya wasubuti, e mdzadze hatru hasubuti, hende hadjomowa ze nyumba za e client wahangu zakayao. Sans titre ni droit. Pvatsina mbandrongo yandzihwa mbapvi hanu, hau sharia itsoka shontsi. Quel que soit ye mndru, quel que soit ye namna ze ndrongo ziliyo, sha kapvatsi mbandrongo ya ordonner mwanadamu yadjifanyile hukuma hunu duniani, ikatsi nde mahakama yakombidi yende yamwambiye yafanye ze ndrongo izo. Apvo ngarembao heni mndru wa kisharia, ulona haina titre yalo nayo harumwa entsi inu, rangu hadisa ho ministère hata udja hunu mahakama riliyo, haina mndru yarenge hadhari harumwa wo mtsango wahe wahe entsi. Yo tsi problème yatru eka mndru alelwa na iho hawo, ngena hazi mbi, ngena wandzani wahe na tsi wandzani wahe. Sha si ngarambao kisharia, mana ntsu mhara namba mndru, mi ngamina décision za kimahakama. Haina mndru djo kwandza nipara, ne titre itsoka alo nayo, na nipara, ngamdjo mweleza hazi. Izo ndizo, yo nde malezi hangu nasoma uhatru. Yapvo eka ridja ritolwa hunu, ridja hunu ridje rifanye hazi. Mndru katsufanya hazi, mndru atsakuze mwananya, hawu alondja bavuni, yamba kufanya kadhari, izo problème zahawo, wo. Sha sisi mana ridja harumwa ze média, rambe haina mndru wa juriste, ikao ngena hazi ya kimahakama harumwa entsi inu, na tsange harumwa entsi, izo adjo ushinda za husu e sharia. Karitsundjia wo mminyifu ya unusu ya wandru, waminya we sharia sha Komori, ba wo ngwauna titre, ngwauna signature, ngwauna pouvoir, ngwauna yo affaire hawo. Izo ndo kazo siridjuwao, ye droit, yo kayende na pouvoir. Pouvoir, yo henda na devoir. Yapvo ndo kasi sema na rasukutere mapvanu, yapvo ngadjo ngadjone hanyi wanu. Na parisi telefoni, na wadje warishangaze, na wadje warirenge, na wadje ngarishangara mbao. Mdzadze Samra kadjaka na droit, wala katsina droit ya pvuwe nyumba harumwa arudhi ikao ngaridjo hamba ngiyo litigieuse, ou parcelle ilo litigieuse, ya pvuwe nyumba yao pvatsina amri ya kisharia, katsina ze furswa izo. Mndru atsi ndo kantsi harumwa ze média werambiye ukaya tsi fanya préavis, wewe ndo ufanya préavis, yo tsi parcelle yahaho, yo tsi mndru wa majirisa nyumba, nganyi harumwa justice. Il fallait ubale ze kartasi, eka uhundru, parce que pvanu apvo izo rono mastaanjabu. Eka itsoka ngapvo kartasi za mdzadze hatru yanikwa mdzadze Samra, nguya mtukuzi. Eka itsoka hanikwa kartasi, il fallait yarenge huissier, yadje ya signifier pvahe, e client wahangu, ili yamnike droit yahahe pvahe, yadjuwe afanye ze appel zahahe. Hama ndapvo rarenga zinu, rarenga si ma huissier, ramnika, yadjuwa yafanye ze appel zahahe. Ye mana namwambia nuka pvatolwa jugement hula kadi, kedjafanywa hazi. Pvatolwa jugement ho tribunal, kedjafanywa hazi. Pvakotolwa arrêt, yapvo ndo kaya, Samra hakauzidjuwa. Mana yapvo hakaudjuzwa ze hadisi, pvahe yapvo ka ndjakubali, ndjakubali hata pvanu yaliyo. Eka itsoka pvanu harishindi, eka itsoka pvanu harishindi, ngena kartasi yarishinda. Izo zo djo ukiri. Izo ni mnishili yawo ndjaba Samra kadjarishinda. Sha, kisharia pvanu ngiyo nizo lo pvanu, kadjarishinda ba kadjarinika kartasi zo ka harishindi. E makartasi rilo nayo pvanu, raha karidjaona kartasi lamba ukaya, e Cour suprême wamba ukaya, wakase ye arrêt inu kisharia. Raha karidjaiona. E client kadja signifier walo, kwadjwambe mi huissier, ntsudjuwa avocat wahe. Sha, jusqu'à présent, karidjaona mdzadze hatru, mdzadze Samra, nguya mtukuze, karidjamwona yaronesa kartasi yokaya, ha ordonnewa ni tribunal kadha, yapvweze nyumba zila, yarenge arudhi, karidjaziona. Sha rangu entsihu, ye mahakama wambe arudhi ye mwinyi, e client wangu nde propriétaire, yapvo kapvatsi dene yapvo kinyume. Samra nde yabidi yayilwa, ba inde lo harumwa arudhi ya wandru, yayihuza. Sha tsi nde client wahangu. Bese nge ndo musela swala babo, mi ndo hama djifi. Anvani marahaba mendji, okaya, pvanu tsikandza rindjie harumwa omnofu wa habari za mahakama, okaya izo zibikana za mahakama, tsikandza rindjie harumwa omnofu za sharia, okaya si tsi wandru wa sharia, kodja ritsaha nyi wandru wa sharia, makhsusi nda wakana mdjarada unu, ili weleze wa Komori, waelewe pvanu mdjarada unu uliyo. Apvo rishukuriya okaya, rishiya, apvo ibakishe maranya pvao, waishiye, hena mndru ya commenter, hau ya porter correction namna djoka hutadjia. She swala kandza unike ha mwiso, ndo waswiya wadjo utowa harumwa omdjarada unu, ili ribaye kabisa ompango watru. Marahaba mendji. Yapvo waswiya nadjo utowa harumwa wa Komori piya, nanu ro walo hundani, ro walo hundze, ranu waridungao, ro wadjoka waridunga, waswiya nadjo utowa, ndo ka tsidjo handza harumwa ze réseaux, apvaha yinu, wandru wado, mndru ka mndru ngurongowo, mndru yado rongowa ha preuve yalo nayo. Ukaya, ye balibala yadjiri entre client wahangu na mdzadze Samra, balibala ikao ishangaze dunia, ngiyo hama filmu ya série yatolwa nyumeni, haina mndru ngundjiyo, hambe commentaire yahahe, wala wade ya Samra, wala wade ya hunu, ridjo handza nyi mrishiliyao, ikao kamtsudjuwa ndrongo hama nda zinu, ritsidezani, baba ni sontsi papa si wa Komori. Ranyi mlo iho ndani, mroha iho hasi. Si rilo hunu pvatru rikantsi hanyi. Yapvo ze ndrongo zinu, eka zidja ndrongo zahe namna inu, wandru ubuliya randzo wandru wa kisharia warongowa, esa ila wandru waono ka hayi. Mshangama hamba kadha, maître Ndovi hamba kadha, mana pvo djokiri wake, Samra pvahe yarenge yao, e huissier wahahe, hau avocat wahahe, yadje pvahe yadjeleze ukaya, sisi ngasina ze kartasi zatru tsa zinu. Sha izo randzo rambe dunia ya ukaya, raha karidja hundra ze kartasi izo. Na we client wahangu, yo droit yahahe, yaziwone, yazihundre, yadje djo pvaho djiwaniliya. Hauka eka hashindwa ni Samra, ngena droit pvahe yambe ka ndjakubali katsishindwa. Ye mbwana ihiso mahakamani iho. Sha hata na pvaha yinu, karidja hundra hukuma ya ukaya, rishindwa. Yapvo ndo kazi ya swala djoni kanda izo, nana ukanitsanize samaha, ni professeur samaha, ba tsirongoa mbapvi le djilika haku, ela tsi madharau, ula tsi utsovu wa adabu, sha ndo ukaya risomesiwa, ridje rifanye hazi, mal asafi shadidi, ngapvo si wandru menga ronda utabu ya rume hazi, sha iyo nde hazi ratsauwa, haina mndru akwenda asome likoli, hasome misomo yahahe, hatsauwa. Ngapvo amba ngwandru wafanye ujuge, ngapvo amba ngwafanye mavoka, si ritsauwa rikena usi. Yo tsi hazi ntiti, yo babu wala hazi. Pvontsi dju yapvo iko mlio swafi na nyi mlo wadje, mlo pvondze, eka mndru kutsaha usiye mndru ufanya, mndru ufanya dja watatu kwanza mparisi. Sha hunu, eka mndru amba usiye, ayi, be mwa nyumba, si karibu pva nyumba. Si urumwa ne mahakama ne ntsi, nde rafanyizo wahamba. Basi, si urumwa ne mahakama ne daula, wende warambia rifanye zo waramba rifanye. Sha si karibu djidjusa renda mahala nde repva nyumba za wandru. Si tsi mapva nyumba, si mausiye. Si mafanya hazi za kimahakama. Si wandru wa usaidiye mahakama. Si nde namna he hazi yahatru, si wandru walongo pva nyumba. Wassalam. Marahaba mendji, Maître Mshangama, holiho ndo djimlifu he madisi ikao rihutadjia, na utsaha swamaha kari hutubia dharura ho biro, wakati wa uvumzi, na hurikubalia urirenge, ili udjibu masuala yahatru. Marahaba mendji wangalizi wastamilifu ikao mridungu, rangu ndo mwando wa madakika 26, razipvira si nanyi, ngarimbushironi mbitse djumwa ndjema ya khairi, Mwenyezi Mungu yaripve usalama wahe yentsi yahatru yinu, ipvenuhe ha uhaki, nulo na haki ya duhundra ha usalama. Eze djamaa nano wandzani pia salamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.